Oh. Enda mulainya kan? Kan masih ujian lo, pakai laptop. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Bas jam pagi-pagi wari enda kita erbahan liturgi namaken batu pertama balas pajek rumah i bas keluarga senina turangta Roberto Pandia. Jadi, sope langa si benaken, mari kita rende-rende i bas Kitab Ende-enden nomor 223. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, kami anak-anakNdu, PJJ sektor seperempat, ikutken sangkep geluh keluarga Pandia mergana. Enggo pulung kami i bas ingan enda Tuhan, kentisik nari pe ate kami erbahan kebaktin majekken batu palas rumah si mbaru enda Tuhan. Bas enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kerina, gelah acara kerina enda pe banci erdalan alu mehuli. Terkhusus pe nandangi pertua kami si mabai kebaktin pe, Kam si mengurapi ia, gelah kataNdu pe banci pepanken i bas kegeluhen kami. Bagem Tuhan, toto kami si la sertenda, endesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus nari i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Adi rumah la bekas Tuhan mantekisa, sia-sia me pendahin tukang. Tersurat i bas Masmur 127 ayat 1a. Sipuji Tuhan, 309, Pengasup Kami, o Tuhan. Mari ras kita ertoto, sope kita ngaloken Kata Dibata. Terpuji, termulia gelarNdu, o Tuhan Dibata, i bas jam nangkih-nangkih matawari enda, meriah ukur kami, Tuhan, terkhusus keluarga Roberto Pandia ras beru Ginting. I ja, Tuhan, i bas paksa enda, sope ia menaken dahin si mbelin i tengah-tengah jabuna, maka ate kami ngelakoken kebaktin, gelahna kai si ilakoken kami enda ngena ate Tuhan. Tuhan, i bas kami ngelakoken ibadah enda, tetap kami erpengarapen man Tuhan, Kam tetap si masu-masu, gelah proses mulai majekken batu palas i bas wari enda terus ngasa dung kari banci kerina erdalan alu mehuli. Enggo sikap kami anak-anakNdu negeh kataNdu Bapa, ngerana Kam man kami kerina. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, si jadi ogenta i bas kita majekken batu palas enda, adi sibaba Alkitabta, mari sibuka Matius 7 ayat 24 seh ayat 27. Matius 7 ayat 24 seh ayat 27, bagenda Kata Dibata. Dua kalak si majekken rumah. Ise megi katangKu enda dingen ngikutkenca i bas ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh aminna gia reh banjir ras angin si meter nderpasa. Sabap rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangKu enda tapi la ikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Terjeng i jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom Aleichem. Aleichem, shalom. Meriah ukurta i bas nangkih matawari enda, kegiatan si mehuli ras ermeriah ukur, Pandia mergana, kam abang kami, Pandia ras kakak beru Ginting, erkiteken enggo iundangndu sangkep nggeluhndu bage pe ras perpulungen i bas dahin si mehuli i bas wari enda. Jadi luar biasa situhuna, makana sope atendu ibenakenndu majekken palas rumah enda, iberekenndu lebe dirindu man Dibata. Hal si luar biasa. Senina ras turang, adi siperdiateken, maka i bas kita mbangun, misalna kita mbangun rumah ntah gedung, atau mbangun dalan, adi pernah idahndu mbangun dalan, biasana proses si paling memakan waktu, tenaga, pikiran bage pe ras biaya, e me mbangun pondasi. Jadi, adina nina piga-piga teman-teman kontraktor, 20% dari waktu membangun e, e me erban pondasi. Jadi, adi lit 100 wari kari mbangun rumah misalna, sekitar 20 wari e mbangun pondasi. Nah, mbangun pondasi berarti hal yang sangat penting. Tapi pondasi e labo idah. Idahndu adi rumah kita, tampilen rumah e nge si idah. Uga ia rumah, uga ia dalan ku bas, e nge si idah. Tetapi pondasi tidak nampak. Tetapi itu justru sangat menentukan soal kekuatan rumah ras uga dekahna rumah e. I bas pagi-pagi si mehuli enda, enda ngerana nde kita i bas kitab Matius 7 ayat 24 seh 26, seh ayat 27. Enda salah sada bagian dari khotbah Yesus di atas bukit. Jadi, adi Matius pasal 5 seh pasal 7, e khotbah Tuhan Yesus. Jadi, khotbah Yesus di atas bukit. Jadi, ula aru atendu keluarga Pandia, dan kami nge sura-surandu, makana i bas wari enda situhuna rencanata, rencanandu, panditata babai ibadah. Tapi erkiteken panditata langa mulih i Penang, e makana diskusi kami ras pandita. Kai nge enda si kuturiken man keluarga pandita ningku. E makana katakenna khotbah di atas bukit. Jadi si berkhotbah enda, kai si ikataken Yesus tupung e di atas bukit man kerina perpulungen tupung e. Jadi lanai bo pendeta, lanai bo kami serayandu si erkhotbah, si mereken kata Dibata man bandu, tapi Yesus. Em ogenta nde i bas wari si sendah. Lit telu hal si ate kami turiken kami man banta kerina, kerna dua kalak si majekken rumah. Jadi Yesus membagi, mengkelompokken dua kalak enda i bas ogenta ndai. Si pertama e me kalak si pentar, ntah pe kalak si bijaksana. E lebe si pertama. Kai kari perbedaan enda kari banci sieteh. Si peduaken ndai kalak lenge, ntah pe kalak si sentabi kami kalak bodoh, kalak lenge. Jadi kai perbedaan enda? Si pertama lebe, kepentaren e labo sekedar mendengar tetapi melakukan. Kai nina ndai bas ayat 24? Ise si megi kataKu enda dingen ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumah i babo batu. Jadi kam keluarga Pandia, kai bedana dua kalak, tipe kalak jenda, si jenda? Ia sama-sama mendengar, mendengar khotbah Yesus tupung e. Tapi lit sada si megikenca ras ilakokenna. Lit ka sada nari begikenna tapi la ilakokenna. Kai perbedaanna? Adi kalak si bijaksana ras ngelakokenca, itu adalah orang yang pintar. Kam masuk ku PJJ 14 lebih kurang tahun enda. Jadi dah kami kam aktif, hadir kam rusur i bas PJJ, i bas PA Moria. Jadi kami dah kami mau mendengar, mau mendengar firman Tuhan, ras ilakoken dua lebih wari enda. Iserahkenndu pembangunan rumah sope iterusken ku Dibata. Salah sada hal si luar biasa. Jadi kami kam kalak pentar. Adi bas PJJ ta rusur cakap la lako, ula rusur seremonial. Pas. Jadi kita harus memang bagi kata Yesus mendengar dan melakukan. Si pertama. Si peduaken, i bas ayat si 24 ras ayat 27 ndai. Ada pilihan bagi kita. Kamu membangun rumah di atas batu atau di atas pasir? Di atas batu. Jadi batu karang si teguh nina di bas kitab ende-endenta, itu sebenarnya firman Tuhan. Jadi i bas wari enda kita namaken batu palas, e maka enggo ipesikap jenda batu. Berarti kita ingin membangun di atas palas si teguh, labo pasir kersik si labo mehuli jadi palas si teguh. Jadi kami pilihanndu pe pasti nungku batu. Si peteluken enda si terakhir, i bas kita kehidupan, realitas kehidupanta, bagi kata ayat ndai, badai pasti akan datang. Kai badai e, si rikutken perumpamaan si jenda. Banjir ras angin meter. Banjir dan angin meter enda banci saja badai si deban pe reh nge man banta. Contoh misalna, kam tah kami erbinaga, banci ka la lako barang e, enggo macik buah e la lako. Itu badai mungkin bagi keluarga. Sakit penyakit. Idah kami, abang kami, Andia mergana rusur nge ndai itotoken. Mudah-mudahan kari enca mulai pajekken palas batu rumah enda, resetna gampang. Jadi em toto kami kerina ngawan perpulungen. Jadi badai pasti akan datang. Bagaimana kam menyikapi badai itu? Bo sikapkenndu ndai batu palas si teguh i bas kam majekken rumah, kinitekenta pe paguh si bahan. Badai pasti banci terlewati kita. Adi banci sinen piga-piga bencana, si rumahna ibangunna bas batu palas si teguh, bicara lah pe banjir e, rumahna aman. Aman la ikut. Kita kan mau ikut menjadi bagian yang aman itu. Uga carana, si pepaguhi kinitekenta. Jadi bas wari enda, enda me kata si seh man bandu keluarga Pandia, ertoto kita perdalanen mulai majekken batu palas enda seh kari ngasa rumah enda dung, ras buka kunci kari, je kari kesempatan pendetata si ban bukasa. Jadi artina ipasu-pasu Tuhan kerina pendahin proses mulai pembangunan seh ngasa dung. Seh pagi kam ngianisa jadi rumah perpulungen. Perpulungen jabu-jabu pagi kita enggo ka kita ku jenda lawesna. Kami pe ndai, belang kal page arah enda ate kami. La nyangka di arah joh la idah kepe page enda. Jadi pagi-pagi banci kam ndarat menghirup udara yang segar. Tentu kesehatan. Itulah yang akan dicari. Jadi terpuji gelar Tuhan man bandu kam keluarga Andia mergana. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, kataken kami bujur man bandu i bas pagi-pagi enda. Kami ndatken piga-piga hal arah pengajaren Yesus i bas khotbahna. Uga kami harus jadi kalak si pentar, Bapa. Makeken diri kami untuk kemulian gelar Tuhan. Labo hanya kami megiken, tapi lakoken kami. E makana sampatindu kami, Tuhan, khususna man keluarga Pandia mergana ras kerina sangkep nggeluh. I bas ia ndalani kegeluhenna tetap erpengendes man bandu saja. Enda pertoton kami, bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Seh me paksana kita guna pengogen kerna namaken batu palas majakken rumah. O kam senina ras turang i bas Yesus Kristus, i jenda kita tedis kerina lako namaken batu palas rumah enda. Sieteh nge maka dahin enda me sada dahin si man sehenken sue ras si ngena ate Dibata. Bagi si tersurat i bas Masmur 127 ayat 1 nina, "Adi rumah ia la bekas ipanteki Yahweh, sia-sia me pendahin tukang. Adi kuta la ikawali Tuhan, sia-sia me pengawal erjaga-jaga." Bage me pe i bas Lukas 6 ayat 47 seh 48 nina, "Ise si reh ku Aku, si megiken katangKu dingen ngikutkenca, bali ras ise ia pe banci ipeseri. Enta Kukataken man bandu, ia bali ras sekalak si erbahan rumah. Ikalina taneh seh bages seh jumpa batu, janah i babo batu e me pajekkenna palas rumah e. E maka adi reh banjir ras lau mbelin dempa rumah e, la mugur pe ibahanna, sebab rumah e seh kal teguhna. Dage sigejapkenlah maka si nidahiken kita i bas wari enda, e me nehken si ngena ate Dibata i bas majekken rumah i babo doni. Man bandu abang kami tukang, tah anak beru, aji pesikapndu gancuan semen. E makana sekali kam ersikap-sikap kari, kenca kari itamaken kami batu palas, ungkuten si nama batu palas, e me kam lebe si majekken rumah duana. E makana dung kam kari sukut ntah pe biak senina si hadir, e maka kari kalimbubu ntah pe puang kalimbubu si hadir, e maka anak beru, e maka kari kita terakhir bas perpulungen ntah pe runggun gereja. Dage turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, genduari seh paksana kita namaken batu palas e guna majekken rumah senina turangta keluarga Roberto Pandia enda. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Ia, e maka kam, abang kami Pandia ras kakak. Batuna kan. Ya, dung simajetken rumah, iumputi sukut Andia mergana ras biak senina. Silahkan kami. Tamandu batuna sada lagi. Mantap. Mantap. Nah, iya. Nah, ini jelas sih main. Bantu tol. Hah? Bantu tol. Tahu saja. Ya, lit denga kami bas sukut, ntah pe biak senina. Aku segelang na buta manang. Iya. Kita jari na. E maka adi enggo dung bas biak senina ras sukut, kam kalimbubu ras puang kalimbubu. Oh, biak senina lit kam? Ya. Sukut Sembiring mergana ras biak senina. Foto ya. Ganti orang foto lagi ya. Senyum, senyum, senyum. Ya. Senyum, senyum. E ras kerina sendalanenna. Ue, sukut. Iya. Jadi foto. Jadi foto. Tambah tu aku. Besar kali. Ya. Iya, enggo dung bas kam sukut bage pe ras senina, ras biak senina kerina. Ya, maka terusken ku bas kalimbubu. Dung kalimbubu maka na puang kalimbubu. Ya, enggo kam bas gelar kalimbubu, e makana puang kalimbubu. Lit si hadir? Oh, ya, teruskan. Man bandu anak beru. Ya, dung kam bas anak beru, e maka man banta runggun gereja. Oh. Lagi? Oh, sana ada anak beru. Oh. Ya, e maka man banta perpulungen ras runggun gereja, benaken kam serayan Tuhan. Makana kita, apai kita si perpulungen kade ngikutisa. Masih banyak dia kan. Banyak, Kak. Ya, man banta perpulungen arah kam Moria. Moria, Saitun, silakan. Ya, Bik. Ya, dah. Dah, kalimbubu kok. Lah, katakan dulu sini lah. Kalimbubu, dah. Dah, dah. Seringet, toto seringet. Oh, iya, dah, dah, ya. Toto nang keris mejilena, ya, dah. Kalimbubu. Kam de bali ras kelek, dah. Oh, jadi. Iya, iya. Puang ndai pe ndai latih kok gua maka lama mene ku bantu. Lama mene di usah nge puang tu kai kam keri. Ya, kita bas perpulungen arah Moria, enggo saja mewakili kita, maka arah kita Mamre. Puang ndai mama ya, tunggu. Kalak Ginting. Oh, pas mah. Ya, adi enggo kerina, enda kari iterusken tukang, gelahna kari mehuli kerina perdalanen namaken batu palas enda. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas kentisik enda ndai kami kerina anak-anakNdu. Sukut Andia mergana ras kerina senina sembuyakna, bage pe ras kalimbubu, anak beru ras kami runggun gereja. Enggo itamaken kami batu palas i bas pembangunen rumah enda, Tuhan. Enda ipasu-pasuNdu gelahna jadi palas si teguh, khususna i bas pembangunen rumah enda bage pe i bas kami erkiniteken man baNdu saja. Pasu-pasundu proses seterusna, Tuhan, i bas pembangunen enda. Gelahna banci dahiken tukang pe dahin enda alu ukur si meriah ras datken bagi hasil rumah si meteguh mehuli si ngena ate Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, i bas gelar Yesus kami ertoto bandu. Amin. Sama paksana kita nehken persembahan pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahenta man Tuhan Dibata e me Masmur 50 ayat 4 nina, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna." Tupung isehken persembahenta ras kita rende nomor 445. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. Tuhan, ikataken kami bujur man bandu, i bas paksa enda enggo banci ipersembahken kami sada bagin i bas kai si ibereken Tuhan man kami. Persembahken kami enda, Tuhan, alu dem keriahen ukur. Pasu-pasundu, Tuhan, gelahna persembahen kami enda banci ipakeken jadi dana pelayanan di tengah-tengah gerejandu. Si tading i bas kami pe, enda Tuhan si masu-masusa, gelahna banci ipakeken kami alu mehuli ras bijaksana. Enda pertoton kami, Bapa. Gundari sidungi pertotonta enda alu melasken pertoton Tuhan enda ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipadiaken min, kerajaanNdu, seh peratihen i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari si enda. Lebe salah kami, bagi lebe kami salah. Ola man kami bas percuban, tapi bas si jahat. Sebab Kam si kerajan, ras kuasa, ras kemulian si Amin. Alokenlah pemasu-masun i bas Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita janah malem ateta ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, kebaktinta enggo dung, makana seterusna acara iaturken keluarga. Jadi, Ya, man bandu anak beru, nim kami corong. Ya, nak. Ya, kami ergelar i bas anak beru, makana bujur ikataken kami man kam kerina ngawan i perpulungen, Runggun Simpang Selayang, pe perpulungen jabu-jabu, sektorna langa menetah kami, sektor 14. Enggo kami arih ras kalimbubu kami Pandia mergana, makana labo lit acara kai pe nina kalimbubu kami, hanya dung kita kebaktin enda, sarapen kita. Ingan kita sarapen enggo timbangken amak arah, makana ras-ras kita kedulisa amak si enggo itimbangken. Bage ling kami momo i bas anak beru nari. Tidak ngerti, tidak? Kerina kita si pulung enda ndai, mari, jenda kita. Ya, marga Mbak Ros, beres ya, Mustaf. Enggo dung, Ma? Enggo dung acara? Ya. Udahlah. Ya. Mari kita kerina gelah banci kita sarapen. Boleh ya? Oh, Mami? Pos ya, dulu? Iya, pos.